Ayan Avila Tablang, 27 years old, taga Swagayan, Santa Lucia, Ilocos Sur, anak ni Dilion Tablang Jr. kan Vilma Avila, asawaan na ni Sara Galindo Camiring, 29 years old at taga Dinaratan, Salcedo, Ilocos Sur, anak na Andres Camiring ken Nelly Galindo. Di oras ti agkasar da into no April 26, alas 9 ti bigat dito'y St. Joseph Parish. Kastamet ngam agkasar da Rogelio Ignasin Gamueda Jr., 35 years old, residente ti Dinaratan, Salcedo, Ilocos Sur, anak da Rogelio Gamueda Sr. ken Daydi Maria Luna Ignasin. Ikasar na ni Mirna Alcisto Aison, 31 years old, taga San Alejandro, Santa Maria, Pangasinan. Anak na Romeo Aison, ken Melba Alcisto. Agkasarda into no April 30, 2025, oras alas 9 tibigat dito'y St. Joseph Parish, Poblacion Norte, Salcedo, Ilocos Sur.
tinagan ti Ama, ken ti Anak, ken ti Espiritu Santo. Ti Apo at dakuma kada kayo. Hasta kumamit. Kakabsat rambakan tayo, itanga aldaw, ti panagungar ni Kristo, ti puso tayo, rumbang laeng agragrag o, agragrag sakken agyamyaman. Nagungar kadagiti natay, inranod na tayo iti dayta a panagungar. Pinunas na ti basol, nagbalaygi iti patay, nagbalaygi anang parmag iti basol. Dayta ti galad ni Kristo a nagungar. Agbibiyag tayon iti lawag, na parmagan ti sipnget, ket dayta ti pagyamanan tayo. Iti dayto na santo na misa, iti tayo ti puso nga agragrag o agyamyaman iti Diyos. Tapno nga rod maikarita ay makiranod, iti dayto na santo na misteryo, bigbigan tayo pay dagiti basbasol tayo, pagbabawyan tayo ida, yan tangay mamati tayo, ti Diyos manang ngaasi ken managayat. Datay amin ko na tayo, agkonpesarak, iti Diyos aman nakabalin amin, ken kada kayo met kakabsat, tasyak nakabasulak, iti panunot sao aramid kan liway ko. Basol ko, basol ko, basol ko unay. Iso ngagpagpakaasiak ken Santa Maria ngagnanayon na Birhen. Kadagiti amin nga angheles ken sa santos. Ken kada kayo met kakabsat, tay kakaasidak kuma, iti Apo tayo a Diyos. Kaasyan na tay kuma, ti man nakabalin a Diyos, ket kalpasan ti pan nakapakawan dagiti basbasol tayo, ipan na tayo iti biag nga agnanayon. Mga sigaw, mga sigaw, mga Idaydayaw ti Diyos, babanti pa ng kanta tayo ti Gloria. Gloria ti Diyos sa pangitangatan, Gloria ti Diyos sa alay lagitan, Gloria Espiritu, Anak sa
Hosanna, Gloria, Alleluia, Gloria, Hosanna, Gloria, Alleluia. Espíritu Santo, te gloria, te gozamos. Amén, amén, amén. Kumararag tayo. O Diyos, itangal daw, tibugbog tong nga anak mo pinarmet na ni patay, kat inlukat na kada kami, tiruangan ti agnanayon abiyag. Itatarambakan mi ti panagungar ti Apo, pabarwen na kam kadi babaan ti parabor ti Spiritum, kat pagungarin na kami iti sidong tiranyag ti baro abiyag. Gapo ken Apo Meso Kristo nga anak mo ket Dios, iso magipagbiag ken magipagari ken ka iti timpuyog ti Espiritu Santo. Dios ngagnanayon nga awan ti inggana. Amen. Ti may basa na daw iti aramid dagiti apostoles. Nagpalawag ni Pedro ijay balay ni Cornelio. Amuyo tinaidumduma apasamak ana aramid iti amin a Judea. Anang rugi ijay Galilea, kalpasan ti panangi kasaba ni Juan iti bunyag. Amuyo ti may papan ken Jesus at taga Nazaret, ken ti panangted ti Dios ken kuana iti Espiritu Santo ken panakabalin. Napan ni Jesus iti amin a lugar, ang nagararamid iti naimbag, ken nang papaimbag kadagiti pinarparigat ti Diablo. Gapu tadda ken kuana ti Dios. Da kami ti mangpaneknek iti amin nga nararamid na, iti daga dagiti Hudyo ken ijay Jerusalem. Pinatay da babaen ti panangilansada ken kuana iti krus. Ngem iti may katlungal daw, nagungar ket nagparang. Saan akadagiti amin a tao, no di kada kami laeng asaksi a pinili ti Dios. Da kami a nakipangan ken nakiinom ken kuana kalpasan ti panagungar na. Binilin na kami ang mangi kasaba iti ebanghelyo, ken mang paneknek, nga isu ti dinutukan ti Diyos, ang mangukom kadagiti nabiyag ken natay. Saksyan dagiti amin a propeta ti maipapan ken Jesus, at siya sino man ang mamati ken kuana, mapakawanto dagiti basbasol na, babaen ti panakabalin tinagan na. Ti sao ti Apo. Daytoy tinakakaskas daaw nga aldaw nga inkedeng ti Apo, agragsak ken agrambak tayo. Dahito'y tinakaskas daw. Agyaman kayo iti Apo, ta isu na imbag, tagnanayon ti diagbalbaliw nga ayat na. Kunangarod dagiti Israelita, agnanayon ti diagbalbaliw nga ayat na. Pinagbaligi na tayo ti panakabalin na, when nabileg ti panakabalin na iti gubat. Sa anak to amatay, no diket agbiagak, tapno ipakaamok dagiti aramid ti Apo. Ti bato akaslaawan serserbina nga imbeleng dagiti agipatpatakder, nagbalin akang runaan a bato.
Aramid da ito iti Apo, anyan ang nakakaskas daaw iti imatang tayo. Ti maibasa na adaw iti surat ni San Pablo kadagiti taga Colosas. Napabgungar kayon anairaman kin Kristo. Ngarod, biriw kinyo dagiti adda ijay langit, ayan ni Kristo as itutugaw iti trono na, iti makanawan ti Diyos. Panunutin nyo dagiti adda sadyay, saan adagiti adda dito'y daga. Tanatay kayon, naidulinen ti biyagyo iti Diyos, iti panakipagmaymaysayo kin ni Kristo. Ni Kristo ti pudno a biyagyo, inton agparang, makipagparang kay tumet ken kuana, ket mayranod kayto iti gloria na. Ti sao ti Apo. Magkanta tayo. Sekwensya. Dakay a Kristiyano, umay kay amin, tani Kristo intay daydayawen. Iso a pagpaskwaan tayo, ana ipatlin. Kas orbon sinubot na dagiti lalakay a karnero. Ni Kristo, kas di namulitan a kordero. Iti ama, inya mo na tinakabasol a tao. Nakaskas daaw tinda panagdangadang, tibiyag kinipatay a nakasang. Nataymet ngem sinibiyag nga agari itan. Ibagaman Maria, tinakitam, edi ati tanem na inka sinarungkaran. Day di kastaunay asinang sangitam. Nakitak ti tanem day di sinibiyagen, tiranyag day di nalpas a nagungaren. Day di na umsi ket nairurumen. Sinaksyan day to'y dagiti angheles, kinday di imbungunda ken kuana nga ules. Agraman da dumapay nga ina pinagkawes. Nagungaren Kristo apang namnamaak. Sadyay Galilea in kay ket adi agtaktak. Tanapan sadyay ket mangragragsak. Amumi anagungar ka kadagiti natay Kristo, nagbaligikan ken patay. Uari yitnag mo tipakawan saranay. Amen. Hallelujah. Magkanta tayo. Hallelujah. Magkanta tayo. Hallelujah. Hallelujah. Magkanta tayo. Iti Diyos na po tayo. Ti Apo at dakuma kada kayo. Ti panakaiwaragawag tinasantuan nga ebanghelyo kasinsurat ni San Juan. Gloria te may pahay.
Nasipnget pay laeng ti agsapa ti umuna nga aldaw ti lawas, idi mapanda Maria Magdalena iti tanem. Idi makita na ana ikkaten day di bato ana iserra iti tanem. Nagtaray anapan iti ayan ni Simon Pedro ken ti sabali nga adalan. Daydi dinongdongo ni Jesus. Kinunana kadakwada, inikkat da ti apo iti tanem, ket saan mi nga ammo tinangikabilan da ken kuana. Napangarod ni Pedro ken tinaisa nga adalan iti tanem. Nagtaray da adwa, ngem naparpardas ti panagtaray da ita nga adalan, ket inunaan na ni Pedro adimmanon iti tanem. Simmirip iti tanem, ket nakita na day dilupot alinen, ngem saan asimrek. Simmaruno asimmangpet ni Simon Pedro, ket naglayon asimrek iti tanem. Nakita na tilupot alinen anayaplag sadyay, ken tilupot ana ibedbed idi iti ulo ni Jesus. Ngem saan ana ilaok iti ayan tilupot alinen, nudikat naglukot ana ilasin iti sabali adiso. Simrekmet ti adalan day di mun una ana kadanon iti tanem. Nakita na tinapasamak ket namati. Di da payla naawatan ti kuna tinasantuan asurat, amasapol nga agungar ni Jesus. Ti Ebanghelyo ti Apo. Good morning. Agigiddan tayo man nga mangibaga, thank you. Daytoy ti rumbeng nga attitude tayo tata. Daytoy ti rumbeng nga puso, rina, panunot nakem tayo tata. Ag thank you, ag yaman. Kadagitay hay tatta nga makimisa nga han nga nakimisa di rabiken han nga naka misa ti live streaming. Buyaon yun to di jay YouTube ken ijay page tayon. No anya dagitay ulit-ulit nga i-explain, dagitay pamaneknek nga nagungar ni Apo Jesus hantay nga i-explainan ta adumat nakanggagar kada kayo idirabiin da kayton ti mangbuya. Tatati panunutan tayo after resurrection. Idirabii ko na tayo, nakagasgasat tayo, nairaman tayo, nakipagungar tayo, anyamot ti attitude tayo, anyamot ti rumbeng nga isubad tayo after resurrection. Anya ti rumbeng nga ikawis tayo, akas Kristiyano, kalpasan anagungar ni Apo Jesus. Awan sa balinuhaan nga agyaman. Tatako makatiba ipokpokaw tayo, agyaman ak Apo, agyaman ak Apo, agyaman ak Apo. Apaya, nagungar ka, inranod nak iti panagungar mo. Tati Kristiyano, haan nga makuna Kristiyano, haan nga naragsak ti tao, nga haan na nga ammo ti agyaman. Ti kina Kristiyano tayo, no hantay nga ammo ti agyaman, bangking kurang. Tatako matiri, di pampanunutan tayo, kaagyam-yaman tayo. Ti saludsud tayo gamin ka, no awan, ilaksid tayo. Iti sirigar tayo ti pamati, awan ti pamati, iti inaldaw-aldaw nga panagbiag tayo, ti mapaspasamak iti biag tayo, can we say thank you? Mabalin tayo nga tanga ibaga ti agyamanak. No, ikaten tayo ti pamati, ikaten tayo pala ang ti lipatan tayo pala ang ti pamati. Itinaldaw-aldaw nga pa nagbiag tayo, mabalin tayo kadi nga ibaga nga agyaman tayo. No, hantay nga i-spiritualize, ikaten tayo pala ang maibagam kadi nga itibiyag mo, iti mapaspasamak itibiyag mo, kadagiti panubok iti biyag mo, kadagiti madama nga pagdaldalya satan ti pamilya, kensi ka, maibagbagam ka di nga agyaman. No daduman ka, i-spiritualize tayo laangan, agyaman ak Apo ko na tayo, kinaagpaiso na DJ puso tayo, uray no awan ti pamati, iti lubong tayo kuma, agyam-yaman. Anya ti rumbang nga pagyamanak, Father, apaya, luklukunak madnilakay ko. Kasano nga agyaman ak Father, apaya, jak madinak mo maawatan ni bakit ka puros mo nga uray di nagtibalay mino mabalbalin ka anak pay pastor ka nanti jak amo ninyo standard ti panunot na. Kasano nga agyaman ak Apo ka binaybay andak mo dagiti naganak ko.
Adda da nga agpaiso nga absent damat, idi ka sa pulak ti tulong da, akas mangisuro. Kasano nga agyaman nak apo, ori dagiti katrabaho ka, no daduma ka, nadindimonyo da pa'y ngam jablaw. Mo pa'y daytan, nakarkaro pa'y ngam jablo, takatrabaho amon. Ang ipantayo iti na espiriton nga panagbiag. Apay, kasano nga kunata yung agyaman? He sacrificed everything. In sakripisyo na amin. Inted na amin. Tibiyag na inted na amin. Kati kung mapuso tayo, agyaman nak apo, babaan day tanga pa, ipapatay kin panagungar mo, na irano dak iti kina Diyos mo, napasantuak, na iyalot utak iti basol, napugsat ti basol, gapuking ka nga na ilan sa iti krus kat nagungar. Agyaman nak apo, taapaya, gaputi panangiranod mo kanyak, napasanto da ito'y, day lubong mi nga agbibiyag tisip ngat, iso nga rod nga idi kalman ka, kunatayo ka, Black Saturday kunatayo, apaya, kaslari naan tayo kuma, tisip ngat, idi unag titanam ni Apo Jesus, idi rabi sininjan tayo ti silaw, takas larumwar tayo ijay tanam, addan silaw, hanla nga drama, ulitan tayo manan, hanla nga drama, ri naan tayo, ang dagtuyan ti silaw, ni Kristo, simbolo datoy, ni Kristo ti silaw tayo, kalpasan nga na itanam, inikkan na tayo iti silaw, kalpasan nga na itanam tayo mat iti basol, inikkan na tayo mat iti silaw. Tata nalawagan tayo, dahito iti pagyamanan tayo, lawlawagan na tayo ni Kristo. Kakunatay mo, ano daddo magamin, ag-complain tayo, kasano apo, nagado nga problema ti biyag mi. Yes, nayon amin dayta ti panagungar. Tata kunatayo, idi panawon nga lipliputan ni Judas, ni Apo Jesus, idi kisin na, panain lako, 30 pieces of gold, silver, gold, basta nyagtan. Kagura tayo ni Judas, ngam idinagungaran ni Apo Jesus, mabalintay pa iti agyaman ken Judas. Taapaya, gaputi no inaramat mo laeng ti Diyos isuna, nayon ti history of our salvation, agyaman tayo ken Judas, apaya, haang kuman napapatay ni Apo Jesus, awang kumat panagungar, kadagijay kakadwan na nga ng talikod, da Pedro, dagiti nagtataray nga adalan nga tinaltalit tayo, idi madama nga saplitan da ni Apo, kagura tayo ida, apaya, hang ka nga napudno nga gayam, tinalikodam. Ngamtatan agyaman tayo kanyada, apaya, no insalakan da ni Apo Jesus, no intuloy da ko manakitin nagbat, kalaji pa ng pingas na jalapayag, handa ko mga natiliw ni Apo Jesus, di awang kumat panagungar. Iso nga tatan, amin-aminan nga napasamak, iti tunggal saplit, iti tunggal duyok, iti tunggal dagsen day tanga cross, idi kabayatan nga ri-naan tayo day tanga panagtutuok ni Apo Jesus, nasaktan tayo, ngantatan agyaman tayo, tanagungar. Kasjay maglatibiyag tayo, tunggal pan nakaitublak, tunggal problema, tunggal pakarikutan, tunggal sakit, isugar nga tunggal pa nakitublak no, umay dagitoy ka, inton bumangon tayo, anapigpigsa, naturturad, nasirsirib, nawaways ti pampanunot na, isungar nga tunggal panubok, itibiyag tayo ka, adda plano na apanagungar, nasigsiglat tayon to. Kasano nga maibagayo kadagita anak yung agan-anad kayo, agmotor, ngamin napadasa mong tinaidurbabaan. Ngoy! Kunayo ka na kita anak kayo, babae, hanggang nga rumwar ti rabi aganad kayo. Apaya, napadasan nyo nga rudan, disirok tirang tayo idiking kulasi da kayo mat. Iso nga nakat-atap ta panuno mon. Anak mo nga babae ay wanam, apaya, adalabas ito umasidag, nakat-atap tari nam, apaya, aramid mo nga rudidin. Nadanagpalda o reposte ka arimamon, tata nakat-atap ta panunomon. Apaya, tunggal pan nakaitublak. Iso di jay bumangon tayo, tunggal pan nakaidalab,
bumangon tayo nga nasirsirib, nalalaing, na tibtibker, na anandor apaya, agyaman tayo iti dayta nga pan nakaitublak. Kada kayo nga nagbalay nga nagluluwag apo ti saplit dananang kintatay yung yuti kina istrikto da idi ablatan da kayo nasakit tinakam yo ginura yo pay ida ngem tatta agyamyamang kay kadakwada demonyo kamutten ano di ka pay agyamang kadananang kintatang mo kalpasan nga nagbalay ka adala nga urot iya nga bangkayon na tayang kagurguret day dananang apaya binaybay anak. Tiri na maidi, binabaybayan ka ngam ijay ka nga timabker. Kagurak kumamot aday di inang ko, apaya. May ka-11 nga si Kugan. May kawaluak nga si Bibiyag. Nayanakak 1974, 1977, 1978, nagsarunod yun nga ading ko, imbes nga ubaan dak magnakan. Kagurak idi agi mo na kapaya, ayan na timangubbakan niya. Agid na dadwa nga ading ko, di abay na. Kudkudan na, jibukot na, siyak mat, pagiddaak, alaam tayo ka man ingka jiigid, ayan na pang kudkud, taadige ingka igudgud. Kagurak idi. Ngamtat tanhaan, di pa nang baybay ada kanya ngay bagbagak, di nagkapsutan dananang kiniamang ko, iso ti pimigsaak. The same. Kas di magkanya tayo. Iso nga, tunggal saplit ko na tayo kini Apo Jesus, tunggal pan nakailan sa idi ay kuan agladingit tayo apaya nagsuffer iso na nagrigat ngem tatan tanagungar pagyamanan tayo agyaman tayo no makita tayo dijay nagnaan tilansa agyaman tayo no makita tayo di dinuyok da nga bakrang na tagapuday ta nga sakripisyo na napasanto ti lubong naisalakan tayo iso nga pagyamanan tayo oray dagiti sa santo tayo. Ni Santa Monica, apay nga impapapapati ni Santa Monica nagkarkararag. Istabol ngamin ni San Agustin, babairo, mamarteg, adu nga bisyo, nagulong nga tao, permiti kararag ni Santa Monica. Dagiti sa santo tayo nga nairuruman. No awan ti persecutor kadakwada, awan ti santo. Iso nga ti tunggal panubok iti biyag tayo, agyaman tayo iti Diyos. Apo marigrigata na. Apo kayat ko ti agbalbaliw ngamjak kabaalan. Agyaman ka tadda ka pala nga proseso. Kasano father ka agsakitak mo. Agyaman ka ta si bibiyag ka pa. Hindi ka pa naungkel. Nainikan na ka pala nagsakit ka no permi nga bisyo at daming nga bisyo ta pinagsakit na ka. Agyaman ka na at dapat gundaway mo nagbabawi. At dapat gundaway mo nga agkararag. At dapat gundaway mo nga mangator tabiyag mo. Kasi di inala na ka nga, daka iti kagulo ti biyag mo. Kasi nung agyaman nak Apo, nilakay ko jak maawatan, ikararag mo na ta, pumusayaw, nagino na kayaw. Da problema na kamit. Haan, ti ko na tayo kakasladakat, ngam addan tulat ta panagungar, daya tinamnama tayo. Iso nga ti puso tayo, ti kina-Kristiyano tayo, haan nga makuna nga naragsak nga Kristiyano, no saan nga agyamyaman. No hamo maapresyar ti inaramid ti Diyos king ka, no hamo mabigbig ti sakripisyo na ijay cross, nang runa da ito'y panagungar na, no tila pampanunutom ka, complain, tanagado problema, apisiksikalad da problema, adang problema tayo amin, adda pa di nga nayasign iti may nga parokya, haan nga taga dito yung laki di diocese tayo, at di kayo man apan bero ka nun, tamok nga marites kayo ka. Inyasign da, kabarbaro a parokya, awang kumbento na, kalapaw ijay likod. Dagiti tattao nga nadanon na, gapot kabarbaro a parokya, handa maawatan di aramiden da. Imbes nga tulungan da jepadi, agpipin na laing da. Di may sa kano ti kalaingan, mapanji kumbento ti may sa, ti ipadpadamag na, di pagkapsutan di kadwana, dagiti mo idaduma, amin nga religious organization, sinerek na. So ako na di pade, ag-procession tayo, usaran nyo amin nga uniformeyo, ay kasi nga adi uniforme na ta, nagmembro amin, feeling. Kakuna na di pade na pan kinapobis po, Apo jak kaya, awan ti suporta, awan ti kuan marigata nak, amoy ti ko na yung obispo, barok kunana. Dahil takong ko ng mga problema kintuok mo,
kastalaeng ijay rigat ni Apo Jesus. Narigat pa'y akatiting ijay rigat ni Apo Jesus din sa lakan na lubong awan na sa ujipadi nagsubli. Siraragsak nga nangawat. Tanudad duma, yes, we tend to complain. Nagado ti reklamo tayo, adda sakit ko Apo. Sino ayati awan ti sakit? Sino ayati nga nakapadas ti sakit? Adda problema ka Apo, sino ayati awan problema na kayat mo awan problema? Palukayam ta tornilyo mo, nagpidot-pidot ka silupin idtan dila maitudtudo mo, kisam amin nga posten. Awan to problema mo. Awan pa karigata, sino yang amin ti hang agrigat? Ngam no jipusom ka agragrag o nga agyamyaman, gaputa insalakan na ka, no jipusom ka agragragsak, gaputa insalakan na ka, dagita ladingit mo, dagita kungkunam nga rigat mo, dagita kunam nga panagtutuok mo, sukatan na tirag o. Kitahain nyo dagiti babae, da Maria Magdalena, grupo na, napandakinita jita na, naiwalinan di kalubnan. Awam matan ti Apo, sinanervyos na pailaeng. Ngam ko na dijay anghel or hardinero or ni Apo Jesus laeng kunana sino berbero kanyo ni Kristo nagungaran nabalbaliwan di ladingit itirago nabalbaliwan di pan nakaupay itinamnama nabalbaliwan day dirigat iti namay kasjemat kanya tayo napudpud no ti pamati tayo kin Kristo nga nagungar uray adda tuok, uray adda rigat, uray adda panubok, uray adda pan nakasubok sukatan na itirag o isungar nga kasmay sa Kristiyano ti puso tayo agragrag o kasmay sa Kristiyano ti puso tayo agyamyaman kunana di jay prepasyo tayo iti nasanton ay misa iti amin tiyempo ken deso agyamyaman kami ken kaapo iso nga haang ka apudpud no a Kristiyano no kadagitoy nga gundaway haang ka nga agyamyaman iti biag mo kurang ta ken Kristiyano no iti daytoy nga gundaway di ka payla agyaman iti biag mo iso nga tunggal pan nakaitublak ibagak pan nakaidalog agyaman tayo. Wano kabayatan ti pan nakaidalog, marigatan tayo. Ngam no kalpasan day ta, nakaadal tayo, simiglat tayo, simirib tayo, nakasursuro tayo, iso day ti pagyamanan tayo. Iso nga ti puso tayo, tatako na tayo, tunggal ibaga tayo, alleluya, agyaman ka. Nagungaran ko na tayo, alleluya, ti puso tayo, agyaman ka. Kadayta ti kawus, ti Kristiyano nga napabaro, iti panagungar ni Kristo. Laglagi pun tayo, we are Easter people. Tattao na tayo ni Kristo ang nagungar. Haan na tayo nga tattao ni Kristo nga agnanayon nga nakalansa iti krus. Haan na tayo nga tattao ni Kristo nga kanayon nga nakatanem. Tattao na tayo ni Kristo ang nagungar. Anya nga ruti ibagam iti bay panunot. Kadagiti panubok ti biag mo, agyamang ka. Kadagiti nalipasam nga panubok, agyamang ka. Kadagiti madama apan nubok, agyamang ka. Kadagiti umay tumanen apan nubok, agyamang ka. Ta Kristiyano ka, tao na ka, ni Kristo nagungar keng ka. Agpasango dagiti mabunyagan, ken umawat iti pan nakapabaro, iti na Kristyanuan apam mati tayo. Kastama dagitay mga anak. Nagpasango kayo dagitay mga anak kadakwada, may kay dito'y abay da. Agabay. Ay sika mga anak, awan ubingan nga mga anakan. Baka 2 bulan lang at daninang namot. Agabay kayo pili sa ken perlag pakastoy ka. Wow. Hangaga po ta mga nakanak ibagada nga nabakbakit wano nalaklakayan niya. Ayan namot ti bakit mo. Natay ay bak ay isuna gayang ti bakit mo. Ayan na mga nakan niya yo. Isu bakit mo haan. Ay haan. So ninong mo ayan na bakit mo.
Ayan natabakin na dato yung mga anak, may anakin ang agasawa, apay may maysa. Kasano nga mga anak ta, lalaki laang. Kada kayo nga babae ka maawatan. Dua kayo nga mga anak. Sumungbat, Perla, ken Felisa. Anya ti dawatin nyo ti iglesia ti Diyos. Dawatin nyo ti pamati. Anya ti ipaay ti pamati kada kayo. Ti biyag nga agnanayon. Mano taw mon? 64, sika? 65, 64, 65. Dahito iti biyag nga agnanayon nga panangam mo tinapudpud no a Diyos ken ni Apo tayo nga Hesus Kristo nga imbaon na ditoy lubong ti panagungar ni ti Diyos ken ni Jesus kadagiti natay tapno ipasdek na nga Apo ken Apo ti biyag ken amin abanag makita man wenno di makita no dawaten nyo ti pannakabunyagyo kayat naasawen kalikaguman nyo ti biyag nga agnanayon tapno magunod yo daytoy agbalin kayo nga rod apasurot ni Kristo. Perla ken Felisa inadal yung metlaeng ti panursuro ni Kristo ket sidadaan kay metlaeng amang tungpal kadagiti bilin na iti panagbiag ama igimong kadagiti Kristiyanos. Sumungbat. Ay data ka kabakit yung aminan kajak pay mangeg data sungba yawn. Da kayumot nga mga anak. Kadagitoy nga kakabsat, mabalin nyo matla apanagnakan, dagitoy kakabsat tayo, ama ikari ama bunyagan, kin maikaming itigimong ti iglesia tayo. Kisong batwon hanga tungod. Yan tangay pinasingkadan nyo, ti panakaikari, da Perla, ken Felisa, ama bunyagan, ikari yung matla, ang ituloy yun to at tulungan ida. Tapno mapudnuan dati agbyag, nga agserbikin Kristo, babaan ti sao, ken ti aramid da. Kung mararag tayo, Diyos ang managayat ken mananga si unay, agyaman kam ken ka itinagan dagiti kakabsat mi, isuda anakarik na, ti kaaddam amang iturturong kadakwada, ti panagbiagda, ita nga aldaw, songbatan da ti imatang ti iglesyam, ti panangayab mo kadakwada, amang arakop iti pamati, ipaay mo kadi, ta iti daytoy baro abiagda, masarakan da ti ragsak ken pannakapno, dawatin mi daytoy gapo ken Kristo nga Apo mi. Amen. Perla, ken Felisa, awatin da kayo asumrek ti iglesia, tapno mairanod kayo kada kami, ang mga daw kadagiti makabiyag nga sa o ti Diyos. Welcome. Welcome. Palakpakan tayo ida. Prayer of exorcism. Manakabalin amin a Diyos, manakabalin a Diyos, imbaon mo ti bugbog tong nga anak mo, tapno alawen na kami iti pannakaadipan ti basol, ken tapno ited na kada kami ti waya-waya ang maibagay, kadagiti anak mo, idawdawatan mi da Perla ken Felisa, akakabsat mi, isuda nga umay iti imatang mo asi bababawi kadagiti basbasol da, nakisangal dan iti sulisog, ket sinuuten ti managdakdakes nga espiritu, dawatin mi tarok atam iti sidong ti kinasipnget, babaan ti panagtutuok ken panagungar ti anak mo, pakerdem kadi babaan ti grasya ni Kristo, ket iturong mo, bayat ti panagdalyasat da ditoy abiyag, dawatin mi daytoy gapo ken Kristo nga Apo mi. Papigsaan na kay kumatibilig ni Kristo anang isalakan kada kayo, iso nga agbiag ken agari iti agnanayon. Datay amin tumakder tayo, ta makipagkari tayo, kada Perla ken ni Felisa, iti daytoy panangipaduyak-yak, ti pamati ken panang talikod ti basol. Perla, nang nangro na Perla ken Felisa, ken dakay amin, paglikodan nyo metla ni Satanas, dagiti amin nga aramid na, ken dagiti amin nga ubbaw akarkarina. Mamati kay metla ang ti Diyos Ama aman nakabalin amin, anamarswa iti langit ken daga. Mamati kay matlakin ni Kristo bugbugtong nga anak na kinapo tayo, nga inyanak ni Berhen Maria, na ilan sa iti krus, na tayket na itanem, nagungar kadagiti natay, ket ida, adda si tutugaw iti makannawan ti Ama.
Mamati kay matla ti Espiritu Santo ti Santa Iglesia Katolika, ti panagrarinanod dagiti sa santos, ti panakapakawan dagiti basbasol, ti panagungar ti bagiken ti biag nga agnanayon. Agtugaw ti gimong, da kayo nga manganak kada perla ken ni Felisa no bunyagak ida, ipatayo ti imayo iti abagada. Perla, saan ka pa nga nabunyagan? Siyak bunyagan kay tinagan ti ama, ken ti anak. Ken ti Espiritu. Felisa, saan ka pa nga nabunyagan? Siyak bunyagan kay tinagan ti ama, ken ti anak. Ti Diyos nga ama ni Apo tayo nga Kristo rinukatan na kayo iti amin abasol ket impaay na kada kayo ti baro apan nakayanak babaan ti danom ken ti Espiritu Santo ket incoming na kayo iti gimong dagiti nasantuan at tattao na italanaan na kayo ti krisma ti pannakaisalakan makikaysa kayo nga rod ken Kristo analanaan apadi propeta ken ari ket agbiag kayo a maikameng iti bagina mairanod iti biag nga agnanayon. Nagbalin kayon abaro aparso akit in kawesyon ni Kristo awatin nyo daytoy puraw alupot. Akas tanda ti baro apan nakayanak yu ken Kristo anagungar. Taginayunen yung awan mulit na aging ga makadanon kayo ti pangukupan ti Apo. Ni Apo tayo nga Hesus Kristo tapno maawat yun to ti biag nga agnanayon. Amen. Nasilnagan na kayon, ti silaw ni Kristo, agbyag kayo akan kanayon akas anak dayta asilaw, ket taginayunan nyo asirarangrang, iti puso, ti pamati ti puso yo, ket inton umay ti Apo magitimpuyog kayto kadagiti sa santo ti langit, asumabet ken kuana, kakabsat ituloy tayo nga konpermaan dagito nga kakabsat tayo, ni Kristo inted na kada kayo ti baro apan nakayanak, babaan ti panagbunyag yo, ket incoming na kayo itigimong dagiti anak na, ita makiranod kay met ti panakaiburay ti Espiritu Santo kadagiti anak ti Dios dayta nga Espiritu isu ti imbaon ti Apo kadagiti apostoles iti aldaw ti Pentecostes isumet ti imburay ti apostoles kadagiti sunoda kadagiti nabunyagan ti pigsa ti Espiritu Santo nga inkari ni Kristo ket isumet ti awatin nyo ita pasingkedan na ti asping yu ken Kristo ket tulungan na kayo amang isaksi ti panagsagaba ipapatay ken panagungar na papigsaan na ti panakaikaming yu ti iglesia ken panakipagbiagyo amang patibker ti bagi ni Kristo iti sidong ti pamati ken ayat kakabsat dawaten tayo iti Dios nga Ama tayo ti iburay na kumati Espiritu Santo kadagitoy kakabsat tayo akabumbunyag tapno pakerdenda babaen tinarway asagot na ket lanaan na tapno ad-adda nga umasping ken Kristo nga anak na man nakabalin a Diyos, ama ni Apo Hesus Kristo, babaan ti danom ken ti Espiritu Santo, irinok atam ti basol kadagitoy nga anak mo. Ket inted mo kadakwada ti baro abiyag, ibaon mo kad ti Espiritu Santo kadakwada, tapno isu ti katulungan ken bagnos da. Itdem kad kadakwada ti Espiritu ti kinasirib ken pannakaawat. Ti Espiritu ti nalinteg a panagamiris ken kinatibker tinakem. Ti Espiritu ti panagammo ken panagraem. Punwem kad ida ti Espiritu ti panagtamed ken panagamanga dita saklang mo, dawatin mi daytoy gapo ken Kristo nga Apo mi. Patayo ti imayo iti abaga. Perla maimalgin kumakin kadagiti sago ti Espiritu Santo. Amen. Ti Apo dadda kumakin ka hasta kumamot. Felisa maimalgin kumakin kadagiti sago ti Espiritu Santo. Amen. Ti Apo dadda kumakin ka.
Into no komunyon, mabalin yon tunti umawat ni na santuan abagi ni Kristo. Nya? Kakabsat, da Felisa, ken ni Perla, naawat dan ti baro abiyag ken Kristo, na ikamang dan iti simbaan tayo, na iranod dan ken Kristo nga nagungar, na konpermaan dan babaan ti Espiritu Santo, ket na ikandan ti na isang sangayan asirib nga mga ken Kristo. Agyaman tayo iti daytoy nga grasya nga naawat da, iti kabayatan ti panubok ti panagbiag da, palakpakan tayo. Congratulations. Congratulations. Maidep ta silaw, agsubli tayo ijay tugaw tayo. Tumakder tayo para iti kararag sa pasap. Apo Jesus sa Kristo, imbukbok mo ti daram iti krus, ket nagungar ka iti tanem, tapno ispalem ti tao iti basol, ket agbyag ka ang maikari iti pagarian. Denggam nga rod dagiti tattaom, kadagiti kasapulan, kadagiti masapol, amang papigsa iti pammatida, iti tunggal panggep ko na tayo. Apo parsuaem ti baro nga espiritu kada kami. Agpaay ti simbaan, tap nagtutuloy ti panakaumong ti araban na ket mapapigsa ti pamati, ken panakaiturong ti inaldaw a panagbiagda, kumararag tayo. Apo parswaem ti baro nga espiritu kada kami. Agpaay kadagiti mangiturturong iti gobyerno nasyonal ken lokal, tapno maikanda iti grasya amang ibaklay iti takemda, nga intalag kadakwada ti Diyos, ket saraken da ti pagsayaatan ti kaduan, saan kat adag iti bukod da pagnamayan, kumararag tayo. Agpaay kadagiti napanglaw ken nagsagsagaba, tapno ti kumanagungar nga apo ti kanayon asalaknib ken mangwayawaya kadakwada, ket di da mapukaw tinamnama, ken tured iti kaasi, ken kinalinteg na, kumararag tayo. Agpaay iti lubong tayo, tapno maragpat tayo kumatikapya kental na, babaan ti panakikaysa tayo, iti panagtutuok, ipapatay, ken panagungar ti apo, kumararag tayo. Agpaay kadagiti kakabsat tayo, asinmyasi ti pammatida, tapno masarakan da ti ginapudno, ket may turong da, amang takwat iti napudpudno asimbaan, kumararag tayo. Agpaay kadagiti Filipino nga agtratrabaho iti balasyo taaw, tapno agbalinda asaksi, tinagkristyanuan na pamati kadagiti pagtatrabahuan da, kumararag tayo ti apo. Agulimag tayo tayo matdawatin dagiti bukod tayo apanggep. Dagiti panggep ti pamilya tayo. Hintay mati karkararagan dagiti kakabsat tayo adimawat titulong tayo may karkararag kadakwada. Kumararag tayo. Apo parswaem ti baro nga espiritu kada kami. Apo Jesus sa Kristo, inyawat mo ti bagim nga agsagaba, ken matay, gapo tinapalaos nga ayat mo kada kami. Agtultuloy ko mati panagbiag mi ken ka, bayat ti panangimiris mi kadagiti rigat mi, isuda agubwayan ti biag. Amen. Sagot mi anan mo
pagmi kinadong mo Ama. Daytoy tinapay pasantuem kumain. Ken daytoy arak nga itay naton mi ken ka. Ket sa pala kamay karita iti padaya. Abang supapag mi kinadong mo Ama. Ken ka. Ragsak mi anak mo. Agyaman mi parang awatem sa daytoy tinapay pasantuem kumain. Ket daytoy ngarak nga itay daton mi ken ka. Ket sa pala kamay karina iti padaya. Abang supapag mi kinadong mo Ama. Daytoy tinapay pasantuem kumain. Ket daytoy ngarak nga itay daton mi ken ka. Ket sa pala kamay karina iti padaya. Abang supapag mi kinadong mo Ama. Kumararag tayo kakabsatap na datayo ken dagitoy adaton tayo makaayayo kuma iti Dios Ama aman nakabalin amin. Iya po awaten na kumatigiti adaton Ket may paaya pakaidaydayawan ken pakaigloriaan tinagan na ken kastamet a pagimbagan tayo ken ti kadagupan tinasantuan nga iglesia na. O Dios, mas niban kami kadagiti ragsak ti panagungar ti Apo ket idaton mi dagitoy a sakripisyo isuda amang ted ti baro abiyag at araon ti iglesyam gapo ken Kristo nga Apo mi. Ti Apo adda kuma kada kayo. Itag-ayo dagita puspuso yo. Agyaman tayo iti Apo a Dios tayo. Pudno na ya may karikat rumbeng annong migat pakaisalakanan mi ada kami iti amin na tiyempo ibunan nagmi Apo dagiti pakaidaydayawam ngem nang runa unay iti daytoy nga aldaw apan nakaisakripisyo ni Kristo adaton mi. Tani Kristo ti pudno a kordero amang ikat kadagiti basbasol ti lubong babaen day di ipapatay na pinarmek na ti ipapatay mi ket babaen day di panagungar na insubli na ti biag kada kami. Anan sata agrag o ti sangalubungan, iti pan nakapunno na kadagiti ragsak ti Pasko ti panagungar, ket dagiti amin nga ehersito dagiti angheles, ikantada ti imno ti pan nakaidaydayaw mo, ket kunada adi agsarday. Santo, Santo, Santo Dios, Dagiti amin na paso, di langit kandaganap no, dahiti pakaidaydayawam. Hosanna, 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 Hosanna iti kangatuan. Hosanna, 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 Hosanna iti kangatuan. Madaydayaw ti uwan, iti kangatuan ti Apo.
Hosanna, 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 iti kangatwan. Pudnoon ay Apo, abiig ka akin na santo, kat si katigubwayan, ti amin akin na santo, dawatin mingarod, ti paay mo ta espiritum, amang pasanto kadagitoy adaton, tapno pagbalinem, kiti paay mo ida kada kami, abagi gandara ni Apo mi a Heso Kristo. Isu idi sakbay ayawat na asi aayat ti bagina tapno agtutuok nangala iti tinapay nagyaman ken ka pinispisi na sana inted kadagiti disipulos na ket kinunana alaen nyo ket mangan kay amin iti daytoy tadaytoy ti bagik isu amayawat to amaipaay kada kayo. Kastamet akalpasanday di pa nang rabiida nangala iti kalis nagyaman manenken ka sana inted kadagiti disipulos na ket kinunana alaen nyo ket uminom kay amin iti daytoy tadaytoy ti kalis ti darak dara ti baro ken agnanayon na tulag isu a maibuyat to a maipaay kada kayo ken kadagiti adu at tao tapno mapakawan dagiti basbasol aramidan yo daytoy a pangilaglagip yo kanyak. Ti misteryo ti pamati. Tunggal iti daytoy at tinapay mangan kami. Ket iti daytoy akalis uminom kami. Iparangarami papatay mo, o Apo, aging gaiti, iyay mo. Itingarod pa nang ilagip mi ti papatay kan panagungar ni Kristo, idaton mi kan kaapo, ti tinapay ti biag ken ti kalis ti pannakaisalakan, agyaman kamken kataimpaay mo ama ikari kami, ngadda ditoy saklang mo katag serbi kamken ka dawatin mi Apo tada kami amakirano diti bagi kandara ni Kristo pagkaykaysaan na kamkuma ti Espiritu Santo laglagi pam kad Apo ti iglesia manaysak na piti sangalubungan ket parayrayem ti ayat na anadyosan laglagi pam met ni Francisco a Santo Papa mi ni Marlo nga arsobispo mi dagiti amin nga obispo ken papadi. Laglagi pampay Apo dagiti kakabsat mi apimmo sayan asi inanama ti panagungar danto iti sidong takaasim. Awatem kad iday ti sidong taraniag mo apakakitaan daken kay ti rupan-rupa dawaten mi Apo tay paay mo met takaasim kada kami aramidam kuma amay karikam amin iti agnanayon abiyag ket makiranod kamto kinainggasata na Berhen Maria nga ina ti Dios ni nagasat nga Jose nga esposo na dagiti nagasat nga apostoles ken dagiti amin na sa santo isuda anak apudno ang nagserbi ken kaditoy daga magikadwa kamto kadmet kadakwada amang itantanok ken mangidaydayaw ken ka gapo ken Jesucristo nga anak mo gapo ken Kristo siga kaysa ken Kristo ken iti sidong ni Kristo, iti timpuyog ti Espiritu Santo, iroknoy mi ken ka manakabalin nga Ama, ti amin adayaw ken gloria, iti agnanayon nga awan ti inggana. Amen, Alleluia, Amen, Alleluia, Amen, Alleluia, Alleluia. Intay umararaw iti Ama, ket lualwan tayo ti kararag, nga insuro ni Apo Jesus kada tayo.
Dawatin mi kan kaapo tay salakan na kami kadagiti amin na pagdaksan mi. Itdem kada si aayat ti kapya kadagiti aldaw mi. Kat babaan ti panulong takaasim kada kami. Kan kanayon kumalaeng ngay ti basol mailisi kami. Ti amin ariribok maikanawa kami. Kabayatan di panangururay mi ti ginagasa tanam namaen mi. Ken iti yaay ni Jesu Kristo anang isalakan kada kami. Mi a Heso Kristo kinunam kadagiti apostoles mo kapya ti batik kada kayo kapya ngaggapo kanyak ti itad ko kada kayo saan kada dagiti basbasol mitimingmingam no di kat ti pamati ti iglesyam kat kas mayan nurot iti pagayatam ipaay mo kada si aasi ken kuana ti kapya ken panagkaykaysa si kang agbiag ken agari iti agnanayon nga awan ti inggana ti kapya ti apo kan kanayon kumangad da kada kayo iti napakumbaba na ragsak, hinawaya a puso, ipaay tayo ti kapya, iti tunggal maysa kada tayo. Kapya, kada kay amin, kapya, kapya. Adtoy ni Apo Jesus, ti Kordero ti Diyos, sa mangikat kadagiti basbasol ti lubong, nagasat tayo anaayaban iti daytoy apadayana. Apo, jak may karingaw may kakanyak, ti may salaeng nga sa mapaimbagton ti kararo.
Kumararag tayo. O Diyos, ipaay mo kad ti ayat, taiwanan na kami at taom, tapno kalpasan ti pan nakapabarumi, babaan ti panagungar ti Apo, mairanod kami iti gloria ti panagungar, gapo ken Apo Meso Kristo nga anak mo ket Diyos, iso magipagbiag ken magipagarikan ka iti timpuyog ti Espiritu Santo, Diyos nga agnanayon nga awan ti inggana. Amen. Kaya't kayo manen Apo nga pagyamanan da kayo amin nga nagsaksakripisyo timultulong nanipod din ang rugi di aktibidades tayo iti Kwaresma, iti Holy Week, di istasyon tayo na dahito italo nga aldaw, dahito itriduo ni Apo Diyos ti maidaydayaw Apo. Kalpasan tinasanton amisa at da surprise nga aktibidades dagiti agtutubo ken ubing hanggang pa agaw awid at da ice cream nga indonar da mampasingkin mamalma. Diyan mo no nakadano na, baka inton malam, ton nakaawid kayo sumangpot bagi minton. At dan to instruction dagiti agtutubo para kadagiti ubing ken agtutubo para iti daytoy panangrambak tayo ti piyesta ti panagungar. Kadagiti makasango at pagsasangwan tayo ta birthday ni Manang Janet ken ni Mampasing no bigat. Ket nadabalon nyo irwaryo, hanyo duldulin, mabangles mo lang na iyawid yaw. Uy, Apo. Kas pangragragsak ti bagbagi tayo. Ti Apo at da kumakada kayo. Basta kumamet kanta. Agdumog tayo, awaten tayo, tinadaaga pamindisyon. Bendisyonan na kay kumatiman nakabalin a Diyos, itanga aldaw ti panagungar, kat gapo ti kaasina, sa lakniban na kay kuma iti amin abasol. Amen. Ti Diyos anang pabaro kada kayo babaan ti panagungar ni Kristo, tapno maipan kayo iti agnanayon abiyag, paraburan na kay kuma kadagiti di mapukaw agunggo na. Amen. Ita nga aldaw na sungpot yon ti panangilagipyo ti panagtutuok ti Apo, katrambakan yon ti panagungar na, sapay kumata babaan ti panulong na, makadanon kayto iti agnanayon aragsak. Bendisyonan na kayo ti man nakabalin a Diyos, ti Ama, ken ti Anak, ken ti Espiritu Santo. Nalpasen ti nasantuan a misa, intayon iti kapya ti Apo. Alleluia, alleluia. Agyaman tayo ti Diyos. Alleluia, alleluia. Agyaman tayo kenagagsakan di amin na parabor na. Biag na ketintet na daraken amin na sapay kumatagin na agkay sa tisidong na